Cɛ bɛ raar kä walɛt. Lɛl wä yom inä. First of all, bɛ nɛr yɛn i̱ diaal, yɛn i̱ di kɔn in wɛyɛ, nɛ i̱ di biaŋ ni jiɛ tɔ. The most important thing la share video dan. Video la share jɛ. Cɛ nɛr yɛn i̱ di kɔn in tiakä US, gua ta thinɛ. Cɛ nɛr yɛn i̱ di kɔn tiakä Australia. Cɛ nɛr yɛn i̱ di kɔn tiakä Canada. Cɛ nɛr yɛn i̱ di kɔn in tiakä Europe. Ko cɛ la ba wa kä yɛ kä Europe. Kɛ la wuɔr mi di̱t kä yɛ kä Europe. Cɛ lät kä malɛ, yɛn ɛ da̱ŋ wäl ti ya ben ti cɛ ner. Cɛ lät kä malɛ mi di̱t kan, Karkon mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔŋ, Karkon mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔŋ, cɛ lät kä malɛ. Mi nyiel kueth mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔŋ, cɛ lät kä malɛ. Yɛn ɛ diaal kɔn i̱ cia ben, cɛ lät kä malɛ yɛn diaal, cɛ ner. Cɛ lät kä mal kɔn diaal cia thin tɔ. Mɔ yɛn kɛ tham, mɔ cɛ kɛ tham. Mi liɛŋ a jɔwdɛ gɔ̱a̱rɛ jɛ, kä mi cia jɔwdɛ liŋ gɔ̱a̱rɛ jɛ, ko mi ta̱rɛ i thor biɛl ɔ. Sometime jɔwdɛ la naŋ kɛ jɛ mi tɔɔ kɛ juɔm raar. Ci jɔwdɛ cɛ la jɔc jɛ gɔaa. So mi jɔwdɛ mi jɔc jɛ gɔaa, ɔ kɛ dee lɛl dee thor biɛl ɔ ca kɛ cuɔ̱ŋ ni walɛ mi wa cuɔ̱ŋ. So mi wä cuɔ̱ŋ gɔaa nan wa thin. So kä mi cɛ jɛ nɔ bä continue. Mɔ yɛn ŋa kɛ tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham, dala kama ŋa ni ciaŋ. Jɛ di̱t ɛn tham, jɛ di̱t ɛn tham, jɛ di̱t ɛn tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham. First, rɛw rɛ mi diɛn mi ciŋ yɔr kä telephone kɛ ciŋ bany jɔw. La jiɛ jɛ kɛ ciɛ gɔrä kä, but the problem sometime, mi ka du luc, du dee wä mi cɛ te nin, kä ta la da kärɛw. Apollo, mal ma di̱t lɔŋ mal ma gɔaa kuɔr Apollo, mal ma di̱t, good evening, good evening. Kuɔr Apollo, kä Canada, mal ma di̱t, mal ma gɔaa lɔŋ kuɔr. Mal ma di̱t lɔŋ. Bo̱o̱th mal ma di̱t lɔŋ, bo̱o̱th mal ma di̱t lɔŋ, mal ma gɔaa, kaŋ mal ma di̱t, kaŋ mal ma di̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ ner yɛn i̱ diaal ya ben yɛ, gɔaa ya cup kä 50 canɛ gɔw. Ŋuan kɛ i̱ 50 ci na la go̱n 200 kɛ 100 ni yam mɛ mɛ cup kä 50 canɛ gɔw. First, min go̱o̱r ɔ bä lar yɛ yɛn i̱ di kɔn tiakä US. Ama ram mi tekɛ Canada. Kä diɛw jɔk dɔŋ ji̱ kɛ dɔŋ ca liŋ ɛ kɛn. Kä mi kɛ liŋ kä Canada kä biɛ ku liŋ kä ŋa Michelle mɛ bɛ larɛ. Ɛn wä nɛ kuɔr a i̱ wä, mi ci ben US ɛ la wun cɔal Wiyet Nathani, Wiyet Nathani, bɛ ben kä Midwest, dhɔr in cɔal Omaha, Nebraska, mi kɔlɛ mi nan cɛ jɛ bɛ ben kä Midwest, kɔlɛ kui̱ni state de medan. But state wɛ thin cɛ jɔɔyɛ wä Nebraska, kɛ on 14. Ma ji̱ raar a i̱ wä mi ti kä US, bi rɔ rial kä kɛ on 14, bi te kä Nebraska, kɛ on 14, kɛ Saturday, kɛ Saturday mɛ bee mɛ, walɛ mɛ, Wednesday, kä bɛ nyɔl run bɛ kɛ yom, kɛ Thursday run, mɛn Friday bɛ lat ni ciaŋ kɛ wun nɛ, bi rɔ go̱o̱r ticket du, mɛ ti kä wilaya mɛ nan, mɛ ti kä different state bi rɔ moc kɛ ticket du, kä mɛ ti kä Canada bi rɔ moc kɛ ticket du, nɛ walɛ mɛ. Bi ticket du bi rial kä ma ji̱ ram bi duɔl nan ba bä lat. Wiyet bi ɛ bɛ liŋ. Duɔl bä duɔl kɛ ji̱ a i̱ wä kɛ jɛ go̱o̱rɛ ji̱ a i̱ wä diaal ti kɔn te kä US wänɛ mɛ, dee kɛ ben kä Midwest. Ji̱ a i̱ wä ti kɔn te kä US, dee kɛ ben kä Midwest, dee kɛ bä duɔl kɛ jɛ ɛn Wiyet. That's the first news lat yɛ. Ɛn wä Wiyet, la Wiyet Nathani cɛ lar nɛ go̱o̱rɛ wä bɛ bä duɔl kɛ ji̱ a i̱ wä diaal kä Midwest kä state of Nebraska. Address dɛ ka kam ŋä ka in ŋa̱c, cɛ, lakin Nebraska Saturday. Address dɛ ka in jɛ, but cɛ ram dan cɛ kuir ŋä, cɛ kuir ŋä ram mi gɔaa ma mi lar kɛ wurɛ dan. Cɛ kulɛ wen nɛ, ca kulɛ bi jiök a luny jɔw. Cɛ wee, kä jɛn ka luny jɔw, la mayɛ rɛy tɛt, rɛy tɛt, rɛy tɛt la mayɛ kɛ. La wee kɛ bɛ buɔyɛ nɛ kiɛn, bɛ kɛ wä kuar kɛ run waŋ, bɛ kɛ wä kuar waŋ buɔyɛ nɛ kiɛn. Mɛ cɛ kɛ wä kuar, mɛ cɛ kɛ wä kuar buɔyɛ nɛ mɔ. Bɛ rɛy kiɛn bɛ nööŋ, bɛ bi kulɛ bi nyɔk ko̱ tɛt. Bɛ rɛy kiɛn nyɔk nööŋ, bɛ kɛ bɛ ko̱ tɛt. Ca kulɛ jiök tɛ̈t kä luny jɔw. Ca rɛc kiɛ ca bi ji̱ kɔɔrɛ. Ci tɛ̈t wä kɛn wa buɔyɛ nɛ kiɛn guil. Ca wä jiɛ kɛn thi buɔyɛ nɛ kiɛn thi kɛ rɛc. La buɔyɛ mi la dep kɛ naath. Ca wä jiɛ lap cɛ bakɛ, ca wä jiɛ thilɛ rɛc. Cikɛ luny jɔw. Ca bi jiök kä luny jɔw. Yɛ wä yieen di tɛ̈t. Jɛ munä kɛ ka̱n la bi wä guic ɛ tɛ̈t jɛ wä yieen ti tɛ̈t la bi wä dee nyiŋkɛ. Kä jɛ la juuc ɛ tɛ̈t kɛ yiëëth kɛ gat mi la ko̱l ɛ munä ɛ gɔaa. Ca kulɛ jiök kä luny jɔw jɛ wä yieen ti tɛ̈t. Ca wee dhol mi te rɛy tɛ̈t. Dhol mi te rɛy tɛ̈t. Mi kui̱ kac. Dhol te rɛy tɛ̈t kui̱ ɛ kac. Dhol mi te rɛy tɛ̈t kui̱ ɛ kac. Jɛn cɛ kac cɛ yɛ ŋäc dhol mi te rɛy tɛ̈t. Jɛ wee ca jiök cɛ wee ram inan mi ci rɛc kɔ naŋ. Ram mi ci rɛc kɔ wä kuar kä cɛ bakɛ. Ram ɔ ɛ ram mi te dul. Tëëkɛ dul mi go̱ŋ go̱ŋ. Mi ciekɛ dul ka luny jɔw. Tëëkɛ dul mi go̱ŋ go̱ŋ. Dul mi cɛ go̱ŋ nɛ la bä min dee kulɛ jiök jɛn tëë dul mi cɛ go̱ŋ nhial nɛ ni ca jiök tëë dul. Ko thok ŋuɔ̱ɔ̱r la bum kä kɛn tɛ̈t. Cɔal jɛ kɛn dul mi go̱ŋ go̱ŋ. Ca jiök tëë dul mi go̱ŋ go̱ŋ mi yiëë dul ka luny jɔw. Ɣöö dul mi go̱o̱ŋ mi ciɛ dul gat luny jɔw. Cɛ kɛ jiök ɛ yiëë di tɛ̈t. Kä tɛ̈ riey mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi ciɛ riey gat luny jɔw. Cɛ kulɛ wee tɛ̈t kuɛl wee ŋän cɛ rɛc kun kual. Ca jiök ɣey. Kitɛ kɛ naŋ gat luny jɔw lɛ ɛ rɛc kɔ. Ɛn ni ɣöö wut mɔ te rɛy dhɔl mɔ te rɛy tɛ̈t ɛ kui̱ ɛ kac. Wut mɔ te rɛy tɛ̈t ɛ kui̱ ɛ kac. Jɛn cɛ lar nɛnɛ. Ram mi naŋ rɛc kɔn ram mi te wi̱cɛ tɛ̈ dul mi go̱o̱ŋ wi̱cɛ dul gat luny jɔw kɛ ri̱i̱m mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi yɛ ri̱i̱k gat luny jɔw mɔ te thok wathɔ. Kä tɛ̈t cia wee ŋän cä rɛc kudan ca ɣɛy cɛ ji̱n gat luny jɔw. Lo̱ lar a dho̱r mi te tɛ̈t mi kui̱ kac. Lar a dho̱r mi te rɛy tɛ̈t mi kui̱ kac ni ɣöö cɛ ji̱n ba lar a dho̱r mi te rɛy tɛ̈t mi kui̱ kac. Ɛ jɛn nɔnɔ. Ɛ jɛn. Bɛ tekɛ duɔl kä Nebraska. Kɛ ji̱ IO diaal. Ti kɔn te ji̱ IO ma ji̱ Nuɔɔr kä ji̱ raan IO ji̱n juɔp kɛ juɔp mi liŋ thok Nuɔɔrä kɛ ji̱ raan IO. Bi rial kä bi wä dhɔr rial Nebraska. And then dɔŋ wänɛ mɛ ba ji̱ wä lar gua̱a̱ nan wä na wä duɔl thi̱n. Address ka kam ŋä. Ka kam ŋä address kɔ address bä insecure kɛ security issue bä ca dee wee ŋu ka yɛ ŋunɔ. Tɔ kɛ security issue dɔŋ jɛ ni ka ŋun ni jɛ bä. Kɛ wä ɛn a wänɛ mɛ cɛ dhɔr te ni America mɛ tɛ gɛŋ ni cɛ dhɔr mɛ gɔaa. So cɛ ro̱n nhial America mɛ piny. So for security reason, dɔ̱ŋ ka address ka jɛ ŋun. Kä ca gɔr address ba lar, dɔ̱ŋ ca gɔr address ba lar kɛ public, dɔ̱ŋ ba la wä lɛlɛ kɛn. Ɛ kɛn ji̱ IO kä derɛ nɛ kiɛn, kä chapter kiɛn, dɔ̱ŋ chapter ba na la lɛrɛ kɛn ji̱ chapter. Dɔ̱ŋ bikɛ duɔl chapter ba na la lɛrɛ kɛn. Yɛn ji̱ IO bia ŋa̱cnɛ jɛ wunɛ nɛ kɛ on 14 kɛ Saturday, wä yɛt Nathali bɛ wä state yɔal Nebraska, bi na wä jɛ kɛ jɛ. A jɛ ɛn dee lar yien ɔnɔ ɛ kɛl mɛ yɛ jɛ mɛ a lar ŋä. A gar mi te, a gar mi kui̱ kac wun mɔ mi te kä Nebraska mi kui̱ kac. A gar mi te rɛy Nebraska mi kui̱ kac cɛ lar ŋä. So jɛ nan dee lar yien ɔnɔ ŋun ɔnɔ a jɛ lɛ rɔɔdɛ. Kɛ walɛ mɛ kä bɛ jɔ lar run kɛ nyɛ lar mɔlɛ wä duɔl. Ci gua̱a̱dɛ cɛ la Nebraska. Kärɛ pɛn kä Iowa, kärɛ pɛn kä Minnesota, duɔl cɛ pɛn kä Nebraska. Jiɛɛŋ bia duŋ ku rialikä. Duŋ kööbɛ te na ko̱o̱r, te na kui̱ kɛl, te kui̱ kɛl. Duŋ kööbɛ te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl, duŋ Nasir te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl, kä Pangak te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl. Njaŋ te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl. Ɛnɔ bä mɔnɛ Bintiu te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl. Panyijiar nɔ, Mayɔm nɔ, kä Bintim nɔ bä rɛy Bintim nɔ bä. Ɛ gua̱n diaal kɔn tɛ thi̱n ni Ja̱ŋ tɛ kui̱ kɛl, ta̱tɛ kui̱ kɛl. Ko Ja̱ŋ mi Nuɔ̱ɔ̱r cɛ Ja̱ŋ mi Ja̱ŋ. So tɛ kui̱ kɛl, ta̱tɛ kui̱ kɛl. Ɛ jɛn dee lar yien nɔ. Ko̱r jathin. Ko̱r kuɛ continue. Te na ko̱r wä run kɛ na thiaŋ nan kä rɛy lɔkä. Kä ko̱r tɛ thi̱n rɛy ji̱ käny, kä ko̱r tɛ thi̱n wath diaal rɛy Nuɔ̱ɔ̱r diaal. So jɛn in go̱o̱r dee lar yien wɛn ɛmɔ ko̱r jathin tɛ thi̱n ko̱r. So kɛn bä lar yien nɔnɔ, thilɛ mɔ bä rep thi̱n, bä jiɔni yɛ ko̱r jathin rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä Jubɛ, cia liŋ kɛ na woi bä ko cia nɛn, lat yɛn ji̱ kum canɛ wä thi̱n. But ɣöö luaŋ kɛ na kä Jubɛ luaŋ kɛ na bär nyɔnɛ wä thi̱n ruac mɔ ca na lueŋ kä ca lat ɛ UN kä ca ŋa̱c ɛ ca wä ŋa̱c ni ɛ UN kä lat nɛnɛ wal gaarɛ kɔn ji̱ am ni te mɛn te kɔn ni kɔn liŋ ni te mɛn liŋ nɛ gaar luaŋ kɛ na kä Jubɛ. Ba ɛ Jubɛ thil ram luaŋ ɛ thi̱n li̱w na lɔr ɛ dee li̱w raan bä nɔ luaŋ kɛ na kä Jubɛ. Jubɛ luaŋ kɛ na thi̱n luaŋ ji̱ ma ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r luaŋ ji̱ kɛ pi̱w luaŋ ji̱ kɛ kuän luaŋ ji̱ kɛ ŋu. Lia̱a̱ na bi li̱w bi li̱w na ma̱a̱th bi duel wal bä mi yi duel wal jaanä. Ba yi tuŋ kɛ wäl mi yi mɔn jɛn wäl yɛ tuŋ ni ji̱ bi wä ɣöth ri ko. Ba yɛ mɛrɛ ɛn jɛn wäl ɛmɛ ɛn jɛn wäl ba tum ni ji̱ ba tum ni ji̱ ba puɔ̱ny tum juey. Tekɛ thi̱n bä kä Jubɛ ni nyin ŋuan jakä tum juath. Bi wala wä na thi̱n. So tekɛ thi̱n bä tɔtɔ. But jɛn wä ni ca lan ni wal kä cɛ lan ni wal ni kɛ many years ago. Ka kɛ 3 years kɛ 5 years ka ruacdɛ ka luɛŋ kɛ na kɛ Jubɛ ka luɛŋ kɛ na kɛ Jubɛ. Cɛ expose mɛ ram mi luɛŋ na mɛ ni ram mi ciɛ gɔr mɛ ni gɔr yɛ gɔr jɛ mi na jiɔ ba na ba kɛ luɛŋ kɛ nuɔrɛ kɛ Jubɛ. Cɛ gɔr cɛ expose kɛ jɛ ni thabit. Kɛ SPLA. Ɛ jɛ nɔnɔ. Rɛw rɛm diɛn ɣöö ko̱o̱k ɛ na kɛ kɛmni, ko̱o̱k ɛ na kɛ kɛmni diaal, ko̱o̱k ɛ na thi̱n. Buɔt kɛ kɛ nɛ buay rɔl nyaŋ bala wek kɛ nɛ kɛ rɔ wec duel bala wek kɛ nɛ ŋa. Ɛn mɛm ko̱o̱k ɛ na kɛ kɛmni, lakin mi ŋa yɛ ŋän ko̱o̱k yio̱w di bä kä Jubɛ, ko̱o̱k ɛ na kä Jubɛ. Ko ŋa̱r wec duel thilɛ yio̱w dee mär jiäk mɛ dee wä ko̱o̱n na kɛ kɛ. Ɛn buay rɔl nyaŋ thilɛ yio̱w thilɛ cɛr kɛ yio̱w mɛ dee täth mɛ dee te yio̱w yɛ yio̱w kum mɛ dee na ko̱o̱k kɛ kɛ. Ɛn wur yal ŋa thil ram ran a i̱ ɣöö nɛ ŋa̱r mɛ ca thil yio̱w dee wä ko̱o̱n kɛ naath. Dee na ko̱o̱k biakä biakä a i̱ ɣöö nɔ thilɛ ram mɛ kɔn kɔn ji̱ waya mɛ bä thok kɛ yio̱w. Ti ba mɛn yɛ takɔ yio̱w ti ba na ko̱o̱k kɛ kɔn tɛr kɔn ni ko̱r ciënda. Ɛ waya mi thilɛ yio̱w ti bɛ ka̱m ji̱ ɛ nɛ wä ko̱r cieŋ mi yɛ tɛɛr mɛ bi wä jiɛ mɔ ɛ duundu. Wa bi na wä thi̱n mɛ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä luäŋ kɛ ɣaar ɛ duundu jɛn ti ka i̱ wurɔ ɣaar mac du kɛ mäc ku da̱rɛ bi nyin ku bɛ kɔak kɛ mäc ku wurɔ ɣaar ɣɔk kɛ ɣɔk ku thil ram bikɛ naŋ kɛ ji̱ tɔ ci wä ɣaar tɔ. Ɛ bi rɔ ɣaar duɔ̱ɔ̱r jɛn ta̱a̱ waya mi nɔnɔ bi wä bi wä rɛ jan bi rɔ biakä mu jumɛ gɔaa tɔ cia jiɛ tɔ kɛ kuakun kɛ kua South Sudan kɛ kuakɔn kɔn diaal. Cikɛ kua ram kɛl cäŋ wala bap nyɔ naŋ kɛn ca na nɛ kɛ nak naath kɛn. Kua ti kɔn kɛ kua kɔn. So mal mi di̱i̱t lɔŋ ɣɔn, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ ɣɔn Kuɔth, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛnɔnɔ kɛ jɛn dee lar yɛn wian ɛmɔ. Luɛŋ kɛ na kɛ Jubɛ, kɛ kuan luɛŋ kɛ na kɛ ŋu, mɛm luɛŋ kɛ na kɛ Jubɛ. Kɛ duŋ yuɛn jɛ lar yɛ, ŋotdɛ, kɛ dɔŋ bay bä brief ɛ gɔaa kɛ Saturday bɛ wi̱i̱ yɛt, mɛ thalɛ wi̱i̱ yɛt dɔŋ bay bä brief. Ŋän puɔ̱nydä pa̱ny, ka̱ŋä invite, a the den tɔaŋ, ka̱ŋä invite. Nɔnɔ dɔŋ cɛ ji̱ waya mi dɔŋ cɛ go̱r go̱r ni ji̱ a i̱ ɣöö. So ca bi wen nɛ tɛk invitation mi ca ka̱m ŋä ka̱ŋä mɔ invite, ka̱ŋä mɔ invite. Ba ram mi ciɛ ram mi jiɔn ŋä ma ci nɛ lä ni dee ji̱ wä tɛk kɛ duɔl kɛ Saturday. Cɛ thiec bɛ lat yɛn jiɔth riɛ lat. So jɛ la baba lat ni jɛ. So jɛ ɛn duɔl kɛ Saturday kɛ Omaha, Nebraska. But ŋän ka̱ŋä invite dɔŋ ciaŋä bi nɛn thi̱n. Mä kiri ŋä nɛn ciɛ wä tɛk mi lo̱o̱ kä a i̱ ɣöö. Kä ciɛ wä tɛk mä guɛyä mi jiäk kä a i̱ ɣöö. Lakin mä ka̱ invite ji̱ raan. Ɛn gua̱a̱ ci nɛ, gua̱a̱ inɛ cuɔ ci nɛ la naath garä. Tɛk gua̱a̱ na cuɔ. Mä ka̱ ji̱ invite ka̱ i̱ jiök ŋa̱ ɣä bɛrɛ. Thilɛ invitation. Ci dee pɔr yor kä duɔl ɔrä. Gua̱a̱ ni wä duɔl mi ti kɛ invitation bi kulɛ wä. Ko la wi̱i̱ kɛ wä jiɛn wä ni yɔ̱a̱ŋ di wä yɔ̱a̱ŋ ŋu mi no̱o̱ŋ ji̱ ŋu bi̱i̱ mɔ kä ji̱n, kä ji̱n, ci ji̱n, kä ji̱n ka̱k wä ji̱n nɛn kä li̱th a i̱ ɣöö kɛ mɛn kɛ ra cieŋ ti a i̱ ɣöö bä. Dee raar rɔɔdɛ wä pär kɛ yur ji̱ mi cia ka mɔ a bi ruac ciötdu ji̱ kä li̱th dɔ̱ŋ ca ciötdu ka ciötdu kueŋ kä li̱th na. So run kɛnɛ muɔlä, you will be the victim of your own. But mi ca invite bi na jiɔ ba kɛ invitation. Mi ca invite kɛ ŋä invitation dee jɛnɛn. Ci kɛ ray ram mɔ dee ruac yɛn jɛ kɛ duɔp dee lat duɔp bi go̱r yɛn mɔ yɛn jɛ. Ɛn ci ŋän ram ma cuay. Mi la jɛy dee bɔrɔ pɔr yor kä duɔr nɔw. Ŋä ram mi la lat nyin kä kɛ duɔp mi gɔaa mi mɔ rasmi. Nɔnɛ mɔ rasmi ca mi a cuay ca nɔŋ ŋän ŋä ran White Army. Bä li̱w ŋä ran White Army kä ca dap ŋän White Army nuɔrä. So bä nyuur ŋä ran White Army. Bä waŋ kä wä cɔɔl lä berɛ bä wä hasara mi ca invite bä wä liŋ. Kɛ na kɛl but mi kaŋä invite ca bi riŋ kä nyin a i̱ ɣöö ŋän ŋä ran White Army lar ji̱n ni ŋuan ni ciaŋ. White Army kɛn a i̱ ɣöö jäl kɛ kɛɛl mi wa go̱rä ba ŋä cɔl lɛ jɛn wi̱i̱ yɛt kɛ nɛɛkiɛn kɛ ram mi naan in coordinator mi te kä US. Gargaŋ mi wa go̱rä ba ŋä cɔl lɛ kɛn ba cɔl lɛ kɛn mi kaŋä cɔl lɛ kɛn nɔw ciaŋ bi nɛn. Ca i̱ bi mɛt kɛ jɛ bä rɔ pär jiɛn bä rɔ pär jiɛn wa kɛ kɛ ɣöö bɛ nɔ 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 a ŋän bä ta̱a̱ kɛ lät kä. So mi kiri ŋä nɛn cɛ lun ɣöö tɛ mi lo̱o̱n ni jɛ ka i̱ ɣöö kɛ cɛ lun ɣöö nɛn lo̱o̱n ɣöö kaŋä invite bä wä kɛ ɣöö kaŋä invite kɛ ɣöö ni raan mi ti kɛ mi ti lun mi läri ba ji̱ invite. Cɛ bi gua̱n a cu ba ji̱ invite ba ji̱ yɔr kɛ ba ji̱ ŋa ci ŋa cɛ ben kɔn go̱r kɛ ji̱ ɣöö bi nɛ bɛ bi tɛ na kɛ bi wä. But ci nɛ gua̱n a cu ci rɔ pär riŋ lɔ riŋ i̱ cɛ kɛ mi cɛ jɛn kur ni mi pär riŋ. Ŋän ci nɛ kɛ player kɔn cär kɔ player. So we become a public figure. Cɛ jiäk nɔ bi rɔ pɔr yur kä duɔr kɔ ji̱n public figure. Cɛ dɛ ta̱a̱ ŋär kurɛ ci dɛ jiac dɛ team bi riŋ rɛy dɛ wa ŋar thi̱n nɔ tɛkɛ team mi ŋa̱c kɛ team mɛ team du kä ca i̱ register. So bi wä ŋar thi̱n kɔn ɛ kɔn public figure. Ɛn ɣöö bi raan jiɛɛn wɛ kä public. Mary Ruot, I don't know. Mem cai bi wä thi̱n question mɔ. Fa ŋa̱c jɛ question dee answer ŋa ruat cɛ rɛ cɛ nyin dee wä thi̱n jɛ. Min dee lar wä ni nɛ ŋän public figure. Cäŋ ci but ku yi report, I don't know Mary, the good thing yi gɔ̱a̱r. Ci ŋä gɔ̱a̱r question. Wɛrɛ, ji̱n Mary, puɔ̱nydu wä gɔ̱r wä kuɛ report wurɛ mi cɔal ɛ garɛ mɛ, ɛ Museveni kɛ report duŋ chief of staff duŋ Uganda mi lat ɛ wä ŋän nyieni ŋän kɛ White Army. So wä kuɛnɛ, biɛ wä jiɛ White Army kɛnɛ IO. Cɛ kɛnɛ kä mi yan gar mɛ car yan jɛ kɛ duŋ White Army, ci White Army cɛ nanɛ. Cɛ IO cɛ nanɛ, yan kɛ jɛ White Army cɛ nanɛ. So kunɛ li lar gar mɛ car raan IO. Mɛ lar kɛ jɛ kɛ ko̱r IO, okay, kɛ movement ni nyieni kɛn. Lakin ko̱r White Army, ko̱r White Army. And that's why gar mɛ car ɛ innocent, ko̱r ɛmɔ tɔ define. Yien mɛ ca yien thin ɔ innocent. Kɛ ko̱r ɛ nyieny kɛ nyieny ni White Army ni kɛ ji̱ lo̱k ni wä kɛn ca kɛ ŋa̱r ŋa̱r kä Nasir. Yɛn ko̱r ɛ kual yien ɛ gar mɛ car ɛ jian kɛ lɔrä. And that's why I try to clear it to Nuɔrä dial wä. Ɛ White Army kɛn ɛ IO jɛlɛ kɛn kɛɛl. Ɛ raan kɛn däman ti jɛl kɛɛl. So a jɛ nanɛ mi tëë gar mɛ car mɛ te pɛ ca luäŋ ni wä ba yien kɛ jɛ. Ɛ kui̱ gɔl a jiök kɛn ni White Army thiŋ ɛ order kɛ ŋuan Nuɔrä. Kɛ rɛ order kɛ gar mɛ car jɛ la ku kula gɔaa kä luk. Ko luk mɛ däk ɛ naath ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn thilɛ order kɛ White Army. Duŋ ɛ order kä IO. Yes, derɛ IO, derɛ luäŋ kɛ bɛ control. Cɛ na jiö nɔ. Lakin nyin White Army, White Army ma cap. Kɛ cap ŋuɔ nak ni kɛ. So ŋäcni jɛ wä dee White Army kɛnɛ cap Mary. Ciɛ wä ni ca wä mi kɔn ruacnɛ kɛ thok kɛl, no. Ruacnɛ kɛ thok kɛl, yes, but dee ni White Army kɛnɛ organization cɔal IO. IO tɛkɛ structure, tɛkɛ cianɛ. Nuɔr tɛkɛ cianɛ mi tɛkɛ nɛ wän cɛ ciaŋ IO. Nuɔr tɛkɛ ciandiɛn mi ciɛŋ kɛ kɛ, tɛkɛ structure ciɛŋ kɛ kɛ, ɛ Nuɔrä. Tɛkɛ kɛ wä ca nyɛr, ca duan mac kɛ ca ran nɛ lɔrä kɛn kɛ ca mɛ, tɛkɛ kɛ ciandiɛn Nuɔrä. Mi kulɛ ciɛŋ kɛ ŋuan ni Nuɔrä, mi kulɛ ciɛŋ kɛ IO. So a jɛ nan dee lar yɛn ɔ. White Army tɛkɛ ciandɛ, tɛkɛ ganun Nuɔrä mi wal lät ni nyi Nuɔrä. Tɛk ni cäŋ. Thilɛ mɛ naŋ jɛ dee cɛ dee. Ca jɛ bay thikɛ guɔr. Thilɛ guɔr White Army mɔc kɛ kɛ guɔr ca kɛ mɔc guɔr tɛkɛ guɔr ni kɛ cɛ bam ni nyuur kɛn cien yɛn. Kuala wa nänɛ kɛ. And that's why te nɛ kɛ claim cieŋ ruac na kä UN ni lar kɔn ca kɔn a baŋ kɔ kɔn cap kɔn nak ni cap. Cap Nuɔrä tɔ White Army. And IO organization. IO organization mi tekɛ kuar, tekɛ diecnä, tekɛ tanzim, tekɛ law, tekɛ bylaw, tekɛ ti nyin ŋuan ti thin IO cäŋ bɛ bɛ bi ni wä yɛt ɔ, bɛ bɛ ruac kɛ according to the mi cɔal IO bylaw. But kä kɔ wä ni mɛ kä White Army, ruac ni a Nuɔr, ruac ni ganun Nuɔrä. Ruac ni kɛ nyin Nuɔrä, ciaŋ Nuɔrä kɛ wä ji̱n cu duran mac, kä cu raan luc, kä cu raan näk, takɔ ganun ni kɔn cieŋ kɛ kɔn Nuɔrä. Tɔkɔ kɛ Nuɔrä ni wal ŋuɔ̱n Nuɔrä tëë wal tekɛ thi̱n. Nuɔrä cikɛ cieŋ thikɛ ŋuɔ̱t. Nuɔrä cieŋ kɛ tekɛ ŋuɔ̱t, tekɛ bylaw, tekɛ nyinkiɛn. Tekɛ ganunäkiɛn. Cieŋ canɛ wä nhiam kumɛ, ɛn a wä duɔl ni kɛ UN. A jɛ nan kula ruac kɛ UN, mi cä wä ruac kɛ DC kɛ ruac ni kɛ la wakɛ jiɔ ai, la wakɛ jiɔ White Army. Kɛ ŋuan ni Nuɔrä, a ciaŋ Nuɔrä, ɛ culture, tekɛ nɛ wal. Ɛ custom, nɛ kɛ wa̱i̱ ni mi dan tekɛ kɛ. Before ka kumɛ ni form kɛ wa̱i̱ tekɛ ni la, ŋuan ni la mɔc kɛ ni di defend kɛn. Kä la mɔc kɛ dhɔt defend. And that's why mɛ ji̱ ram mɛ ti kɛ good understanding, biɛ White Army kɛnɛ IO, bikɛ da̱a̱k, lakin mission diɛn ɛ kɛl, jäl kɛ kɛl, ruac kɛ thok kɛl. So, ɛ jɛ nan diɛ lar ji̱ nɔ, ram mi kui̱cɛ, nyuuri kɛ rɔɔd, yes, gɔaa wä biɛ bafä nɛ White Army kɛnɛ IO kɛl is fine, cɛ look ɛn lat imɔ bä. Lakin, mi wi̱i̱ rɛ wi̱i̱ kɛ structure, biɛ wä jɛ wa ɛn IO, tɛkɛ kuäär, tɛkɛ lärkɛ, tɛkɛ everything. Yes, IO leader gat Nuɔrä, yes, gɔaa, cɛ jiɛk. Cɛ la lar jɛ ni nyi ŋuan ruac cɛ jiɛk. But wänɛ mɛ White Army, wänɛ mɛ kɛ ŋuan ni cieŋ. Thilɛ mɛ naŋ kɛ organization, thikɛ guɔ̱r. Kɛ ŋuan ni cieŋ, ko kɔ la da̱a̱k ni duɔ̱ɔ̱r. Min bɛc kɛ kɔn wä bap, min nak kɛ ni kɔn ni jiɛk kɔn bap ni duɔ̱ɔ̱r. Ca dhɛ rɔ liny, ɛ kɔn ni kɔn cap. Bɔ ni ɣee ni ni IO kɛɛliw, ba kɔn ni ba wä nak kɛ ni IO. Ɛ jɛ la moc kɔn dhulumu. Mi la wa moc kɔn dhulumu rɛy luɔ̱k kä ba kɔn juic kɛ jɛ rɛy warɛganä. Ɛ wä kɔn la buɔt ni nɛ ɛ IO. Ɛ kɛn ɛ wa, ɛ IO ɛ Nuɔr. No, IO cɛ Nuɔr mɛ, bi ni wä yet cɛ lɛ bi la ni derɛ mɛ. Cɛ lɛ bi la ni wur Jubɛ mɛ wä yet kuäär IO. Lɛ lɔ IO kä duŋ ɛ du Nuɔr, kuay Nuɔr ni dan. Ɛn IO ɛ organization mi ci mɔ du Nuɔr, but tuɔɔk a Nuɔr. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Lakin Nuɔr ɛ Nuɔr. Nuɔr lɛ ciɛ rɛy lɔkä, a dhɔ Nuɔrä, rɛy Pangak, a dhɔ Nuɔrä, cual kɛ ji̱ kiɛn ni Nuɔr, ni te thi̱n kɛ culture Nuɔrä, Duth kɛ duth Nuɔrä. Cam kɛ kuan kiɛl kɛ cam kɛ kuan Nuɔrä. Kuën kɛ kuën Nuɔrä. Tɔk kɛ mbɔt. Tɔk kɛ ŋu ti diaal kuën lɛl kɛ nyinkiɛn kɛ lel Nuɔrä. Tekɛ ganun kuën, tekɛ ganun cieŋä, mi ci thuɔ̱ŋ, mi ci raan nä, tekɛ ganun Nuɔrä ba kum ni ji̱. Nuɔr tekɛ ganun diɛn mi tekɛ nɛ wän. Cikɛ nɛy ti organize, kɛ nɛy ti organize. That's why White Army is organized. Ɛ duun Nuɔrä. Ciɛ dee mɛr jiɛ te di pany ni mɛ kula timɔ, cikɛ ji̱n mɛr kɛ di mɛ la tiamɔ. Cia mɛ liɛŋ ɛn wä nɛnɛ, tɛkɛ White Army mɛ ca wä wee tekɛ Bahr el Ghazal. No, thil kɛ jɛ kä Bahr el Ghazal, thilɛ White Army kä Bahr el Ghazal. Kä min thil kɛ White Army kä Bahr el Ghazal ɛ jɛ ŋu, ɛ wä ca cɔl ɛ White Army kä Bahr el Ghazal, cɔal jɛ kɛn Dut Beny kɛ Mathiaŋ Anyɔr, ɛ duundiɛn. Kä ci White Army bi jɛ kä diɛrɛ kä dhɔr in cɔal ɛ, kä Equatoria ma cɔl ɛ White Army. But te di pany mi ci but wi̱i̱ Bahr el Ghazal diri a i̱ wä jɛ. Mi ci but wi̱i̱ Upper Nile diri, kä wi̱i̱ kɔ diri a i̱ wä jɛ. Kä organization mɔ dun a dial. Organization mɔ dun a dial. But White Army a specifically Nuɔrä. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn bä jiɔni yɛn nɛ mɛ ci mɛ kukɛ misunderstand. Mɛ kuc understand, biɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ ji̱ ram mɔ, ɛn raar kä kɔn bɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ dääni, White Army kɛn a i̱ wä. Ɛ jɛn an kul tëë Gat Macar gɔaa te di pany mi gɔaa kä kieth dee wä nɛ Gat Macar, cɛ jɛn mɛ kuäär White Army. White Army te wä kua̱r kä White Army thilɛ kuäär kɛl mɛ bi jiɔŋ wä la ŋän kuäär White Army. Cäŋ ruac ɛ cuɛ dee te di pany, kaŋä kuany kɛn dee tɔaŋä ji̱n ku kakɔ nyuur kɔn ji̱ White Army bakɔ ram ba dee tɔaŋ kuany kakɔ ni nyuur. Kä cäŋ cakɔ nyuur biakɔ tɛr cakɔ nyuur. Ko ɛ duŋ ŋuan ni jɛn. Ɛ duŋ ni gaŋ ni cieŋ. So te kaŋ ma kat thi̱n, kä Jikäny, te cuɔl ni mɛ kä Pangak kɛ ram käp jɛ kä Pangak, kɛ gar Bintiɛw. Ŋäcni rɔ kɔn diaal, ko dun a kɛ ŋuan ni kɛn, kɔn ŋuan ni. Gaŋ kɔn ni dhɔr. Ti kɔ mɛy kä lɛ kɛ wun ni ŋak, luŋ ni ram yaak ni. Luŋ ni ram bä man nɛn bä ka̱n. Luŋ ni ram bä nyiee man nɛn bä ka̱n. Luŋ ni ram bä may pinyda. Luŋ ni ram mɛ bä kua pinyda bä naŋ lɔrä. Luŋ ni ram mɛ bä nɛ bɛ humiliate. Luŋ ni ni jɛ. Ci nɛ luŋ ni wut ni ca wen ni kum ni kum mi gɔaa a kɔn South Sudan dee ni nyuur. A kum mi gɔaa mi cieŋ ni gɔaa dee ko nyuur. Dee nyuur kui̱ kɛl dee ko nyuur kui̱ kɛl. Jɛ ni kua kɛl jɔ yɛn a kum ni nɛ di ca kɛ lo̱k kä Nasir. Ci gɔɔ cieŋ ni jiɛk wɛy kɛ. Kɛ wä di kɛ wä kɔn ɛ dhɔra. Ɛ dhɔra. Ɛ jɛn an mäni mɛ nyin a köp, mɛ nyin a rɛy köp, mɛ nyin a dhɔra. Kakɔ ni jiɛn bakɔ jiɛn ba wä rɛ ja̱a̱n kɛ bakɔ cop rɛ ja̱a̱n kakɔ ni wä thi̱n. Lakin White Army puɔ̱nydɛ, ɛ bɛ move anytime. La jiɛn ni cieŋ dan White Army anytime bɛ move. Mɛ cɛ kula wä nɛ ŋuɔ̱r kɛ dɔŋ kɛ ŋuɔ̱r kɛ män kun te pany ɛn duɔ̱ɔ̱r la tɛkɛ tactic. Bakɔ tactic bakɔ kɛ rɔ cɛ mɛ cɛ jiɔ cakɔ jiɛn kɛ plan A. Kɔn White Army ba wä kɛ plan B. Cɛ la ri mɛ dan cɛ jiɔ kɔn White Army cakɔ jiɛn kɛ plan A ba wä kɛ plan B. So White Army kɛɛli wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ji̱ ram ku White Army support canɛ jiɛn kɛ plan A bi na wä kɛ plan B. Plan B thilɛ päl. Mɛ ca yi ram mɛ ti kui̱ ja̱a̱nä ŋäc rɔɔdu ji̱n gua̱n tɛ̈ra. Mɛ ca yi te kui̱ ja̱a̱nä ŋäcni ɛ ji̱n gua̱n tɛ̈ra. Kä ko̱ra kɛ ja̱ŋ cäŋ cia mal thany cia wä rɛy yɛn ɛ diaal ŋut ɛ nyin ɛ kɛ ja̱ŋ. Cäŋ organization diaal, organization kɔn diaal cikɛ ji̱n a mal thany kɛn ja̱ŋ ŋut ɛ nyin ɛ kɛ ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ cɛ man nɛn nä, cɛ gua̱n nɛn nä, cɛ na ŋuɔ̱t. Ram mi a man ŋuɔ̱t kä ca man nä, kä ca man dɔɔn nä, kä ca ciek nä. Ŋut ɛ bɛc lɔcɛ kɛ ɣöö nä ja̱ŋ, cɛ nä kumɛ. So ŋut ɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ buɔɔr kɛnɛ ja̱ŋ tɔt kɔn ka pina ŋut ɛ bi nɛ kɛ nyuɔ̱th duɔɔr. So jɛn dee la̱r yɛn nɔ. Kam dakɛ ja̱ŋ. Ɛ kam dakɛ ja̱ŋ. Thin ɛ mɛ go̱n ɛ kɛ kum. Thi kum nyin ɛ nyin ɛ kɛ ja̱ŋ. Kɔn nyin ɛ kɛ ja̱ŋ. Mi nä man nɛnɛ kä nä gua̱n nɛnɛ kä mac ɣɔkɔ. Mi ɣɔkɔ mac bɛ kɔ ciöl tɛ yarä kä mac nɛ ɣɔkɔ jɛn. Bɛ kɔ ciöl tɛ yarä bɛ ko tɛ buɔ̱m kum tɛ kɛ däman yɛn di̱i̱t. Bɛ däman yɛn ɛ jiök bɛ bo̱ni kɛ nɛ ci kɔ bɛ ɣɔkiɛn mac kä bɛ pi̱ndiɛn mac kä bɛ mänkiɛn naŋ kä bɛ gaatkiɛn naŋ. So ɛ jɛ la̱r kɛ ja̱ŋ. So thilɛ mi yal ɛ kum mi nyin kɛ nɛy. Cäŋ nɛ gat mi Museveni mi bul lukɛ kɛ nɛy cäŋ bɛ but ba lar lɔ mi thuɔm mi thiec kɛ White Army mi wa nɛy go̱r kɔn White Army ti ɛnä. Ko cɛ gɔc cɔ gɔr gɔa warɛga. Warɛga mi karɛ jiɛ go̱rɛ jɛ bia jiɛ warɛga ca gɔr kä Uganda wuni nɛ kɔn nyin nɛ kɛ White Army. Ca gɔr warɛga frankly. Nyin nɛ kɛ White Army. Kärɛ gɔr nyin nɛ kɛ IO no. Cɛ gɔr kɔn nyin nɛ kɛ White Army. Cɛ nyɔk gɔr UN, cɛ lo̱c yɛn UN jiök ŋän mëë wa ko̱r, wänɛ ŋän ko̱r kɛ wä yieth ni ŋän kɛ White Army, kɛ White Army, go̱rɛ wänɛ nɛ, ɛ bɛ nanä. Kä ŋa mi cakɔ wänä. Mëë kun a cieŋ nɛ wal nɛ wal thilɛ wä Uganda mëë la cieŋ nak kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ mɛr ben Uganda cɛ ja̱a̱ŋ bɛ luɔ. Kɛ cɛ mɛr jiɛn cakɔ cɛ mɛr jiɛn wa ja̱a̱ŋ wä thuk kɔn nuɔrä. White Army yɛ mɛr jiɛn wɛ kɛ tɛ ja̱a̱ŋ ti wɛ thuk kɛ tɛ ji̱ kuci bi ti wɛ ma. Kɛ cakɔ jiɛn wakɔ Uganda. Tɛ luk mɛ ben mɛ kar rɛn bakɔ luk kɔn kɛ. Kɔn ni yɔ kɛ kuic. SSPDF ɛ duŋ ja̱a̱nɛ nä gaat nuɔrä. Ɛ jɛn dee la̱r ji̱ nɔnɔ. So naŋä kɛ ji̱ kɛl nɔ. So ɛ duŋ gaat ja̱a̱nɛ nakä nä nuɔrä kɛn. So jɛn dee kuën ji̱ wiaa nɔ ko̱rä kam nan kɛ ja̱ŋ. Bia naŋ ɛ IO, bia naŋ yieth ni na kɛ kumɛ, bia naŋ yieth na kɛ ŋu ruacdun. Lakin kɔn nyi kɔn White Army yieth ni kɔn kɛ ja̱ŋ ɛ ciɛk. Ɛ ji̱n nuɔr mi ti kui̱ ja̱a̱nɛ ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ciɛn mi cɛ jiö tɛkɛ nuɔrä ti tɔ ja̱a̱ŋ. Nuɔr ti kui̱ ja̱a̱nä, ɛ ji̱n nuɔr ti kui̱ ja̱a̱nä, ɛ ji̱n ja̱ŋ. Cieŋ ca i̱ gar, cieŋ cɔal ji̱ gar lua̱a̱, cɔal ji̱ gar kuɔth, cɔal ji̱ majur, cɔal ji̱ dɛŋ, cɔal ji̱ ŋa, cɔal ji̱ gar wec, cɔal ji̱ gar ŋu, cɔal ji̱ gar koc. Kä nyieenyi kɛ nɛy, ɛ ji̱n ja̱ŋ. Cɔal ji̱ pul, cɔal ji̱ pur, cɔal ji̱ ŋu, nyieenyi kɛ nɛy, ɛ ji̱n ja̱ŋ. Bi nɛ nyieny kɛ ji̱ as a ja̱ŋ. So jɛ la jiö nanɛ wän jɛn kuan ɛn ɛ case gɔaa kɛ Jubɛ kui̱ kɛ ɣöö di, kui̱ kɛ ɣöö ci nɛ Gat Macar ɛ raan IO tɛ ka IO cɛ responsible kɛ nyin White Army. Kɔn White Army bakɔ nyɔk ɛ la̱t. Bä ka nɔn bä ka riɛn ɛ mäth ko̱ mi ran lo̱w lo̱w ni ɣöö cia bia misunderstand, but cɛ ku gɔaa ya warɛga wä gɔrɛ Gat Museveni ɛn ɣöö ŋän nyieny ŋän kɛ White Army. Bɛ go̱r warɛga mɔ ruk kɛ run waŋ run bɛ kuën yɛ run. Run kɛ run waŋ run warɛga bɛ kuën yɛ. Kɛ yɛn wä la nhɔakä ni wä ca jɔl kɛ kuën duɔ̱ɔ̱r. Run kɛ run waŋ run bɛ kuën yɛ warɛga. Mɛ karɛ jiɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath. So cu yɛn jiɛ a i̱ ɣöö run kɛ Saturday bɛ tiak kɛ duɔl. Mi waŋ ɣɔ̱ cual duɔl as a White Army bä wä liŋ. As a raan White Army bä wä liŋ. Kɔn nɛy bä nɛy ti kɔn tɔ ji̱ White Army ti kɔn te wän ti ŋa̱c bä kɛ nyɔl bä kɛ jiök garɛ wanɛ liŋ ca kɔn cɔl. But bä ka̱ŋ cɔl ɛn ca wäk dulɛ. Kɔn White Army ci nɛy buɔt dulɛ. Ma ji̱ raan White Army, ma ka̱ny na lär kɔn wanɛ. Li̱p ni mänɔ ca kɔn cɔl. Wa kɔn cɔl yɛn White Army biakä banɛ wä. Mi wi̱i̱ wä wä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi wä bi wä liŋ. Kä wä ji̱ raan mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi bi wä liŋ, mi bi wä liŋ cɛ riɛk. Cɛ jiɛk wä di wä liŋ bä. Kä nyin wä yɛ, lakin go̱o̱rä kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal bia wä. But ŋä raan White Army ma ka̱ŋä cɔl ɛ kɛn ji̱ IO dɛŋ ɛ berɛ ciɛ mɔ tini ko̱r kɛl ɛ kɛn mɔ tini kandɛ kɛl ɔ. Ma ka̱ŋä cɔl dɛŋ ɛ kɛ wä ji̱ raan White Army berɛ cɛ bi wä. Period. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn jɛ IO ti kɔn ŋa̱c yɛn ŋa̱c cia kuc ko̱ ŋa̱c garaarä kɛl cä ruac kärɛw. Ma karɛ ŋa̱c cɔl den tɔ aŋa berɛ ca bɛ kɛ yɛ. Ko bä jiɛn ŋa̱ raan White Army bä wä nyuur bä wä liŋ. So jɛn dee lar jiɛn nɔnɔ. Ɛ jɛn lar jiɛn ŋäcni luɔt ɛn ko̱r ɛmɛ bɛ gɔaa bɛ te luk mi gɔaa mi kanɛ män mɛ kuɛ la lo̱o̱ ɛmɛ. Ba wä cak kä mumɛ ni mɛ nɔ mumɛ bi nɛ lul a nuɔ̱ɔ̱r bi nɛ lul a kɔn wä lumɛ cäŋ kɛl. Luk ɛ nakɛ nakä Jubɛ, luk ɛ nakɛ nakä bok ɛ na te yar waŋ ɛ gat kä Nasir buk in ca ŋun ɛ dɔŋ, kä Kööbɛ kä rɛy lɔkä kɛ ŋun mi ca ŋun ɛ gat rɛy gat wäär kɛ bon mi ca bon na rɛy la kɛ bon mi ca bon gat ma yam. Bi nɛ luk cäŋ kɛl kɔn wä ri kɔn wä ri bi nɛ luk pal organization. Pal organization ca wä tɔɔ kɛ movement mi te ne kɔn wä bi ne lu lap kɔn. Pal wä bia kɔ lɛ lɔ pal jɛ pal jɛ ba lu movement no thil movement bi lu bi lu kɔn wä. Thil lɛ movement mi bi ne lu bi ne lu bi ne lu kɔn wä. A cɛn ci dhɔr cop kɔn wä ba warɛga gɔr ba kɔ yieth kɔ gar me bukɛ ne ne ja̱a̱ŋ a luŋu. Kä me bukɛ ne Uganda ca ŋu lɛl ca ŋu lɛl kä Uganda. Ca ŋu lɛl. So te nɛ kɛ thiec cäŋ kɛl ɛŋu mi yakɔ lɛl? Mëë nakɛ nɛ kä Jubɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca ŋu lɛl? Mëë ba nɛ bi nyɔk näk kä Nathɛr ca ŋu lɛl? Ɛ ɣöö jiön ɛ kumɛ nɛ ti ci gɔw kɛ nɛy. Te nɛ kɛ luk mi jiee ma kat rɛŋ den tuak ma ta̱a̱ luk mi jiee den luk ma ni ba wa kä di lar evidence nɛ kä ti lok luŋ ɛ ji̱. So bä lueen yɛ bä yɛ jiön ɛ nɛ White Army kɛnɛ IO, jäl kɛ kɛɛl kɛ ɣöö tɛ̈r gua̱n tɛ̈r ɛ kɛl. Lakin White Army kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti cap ti te ni cäŋ. Kɛ ŋuan nuɔ̱ɔ̱rä ti cam ti te ni cäŋ. Thikɛ guɔ̱r dee yä. Thikɛ guɔ̱r ya ka̱m kä IO kakä recruit kɛnɛ ni tɛ̈r kɛ ni wun ni ca dhɔr yɛn mi mac. Mi bi ŋa̱cnɛ walɛ mɛ ji̱ ram ɔ biɛ naŋ ɛn wun ɛ White Army tɛɛr ni ko̱r kɛ ca dhɔr yɛn ca mac. Ca ɣɔ̱kɛ ca bi mac ku ba ɣɔ̱kɛ bi mac. Kä cam kɛ rɛc kɛ mac kɛ buɔy ɛn ɛ kɛ. May kɛ nyiman. Naŋ kɛ man. Naŋ kɛ duay kɛ gua̱n. Duay kɛ gua̱n lendɛ. Nɔn cɛ nhɔk. Thil ram ti gat mi dee nhɔk cɛ kɛ nɛn gatdɛ nan mi ben ɛ pany cɛ yɛ par nan dee nyin ji̱n ɛ cɛ gatdɛ. Kɛ ɣöö ga̱a̱ŋ ɛ gua̱n. Kɛ ɣöö thil ram mi dee nhɔk ni ba gua̱n ɛ ba humiliate. So kɔn White Army nhɔk lo̱ŋ ni ni ɣöö kua man ni nɛnɛ kɛnɛ gua̱n nɛnɛ kua kɛ humiliate. Jɛ lo̱ŋ ni yɛ. That's it. Bɛ lar yɛ frankly yɛn ni kɔn la bia bä käny wi̱i̱dɛ wala yɛ ji̱n ɛ lo̱k i̱ mɛnɛ thil a i̱ wä mi lo̱k. Lakin mi nhɔk ni nuɔrä ŋän cɛ bia i̱ wä kumɛ mi wa bi rɔ ben bä lam ŋän dɛŋ. Mi wa bi rɔ wa ka i̱ wä wa nikɛ ŋän dɛŋ puɔ̱ny na political go̱rɛ bä jɔny bɛ jɔny ɛ ŋän dɛŋ. Lakin kɛ wä ŋän nuɔr bä kɔn thun du nuɔrä. Bä political ni kulɛ bä jɔny. Thilɛ guɔ̱r ti ba ka̱m ŋä guɔ̱r ba ŋä intimidate guɔ̱r thil guɔ̱r i̱ go̱rɛ. Ca ŋä bi intimidate ba i̱ moc kɛ position, thil position mi go̱r lua̱ŋ rɔ kɛ lät. Ca ŋä bi intimidate na ji̱n dɛŋ ba ji̱ moc kɛ wun nɛ ji̱n ba ji̱ recognize ba ji̱ cɔl wu ca go̱r cieŋ kɛn. Ŋän ɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Cieŋ ca ŋä recognize nuɔ̱ɔ̱rä bä recognize ko ŋän ɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r ko ŋän ɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r ŋän diɛl. Thil recognition mi go̱r kɛ na dee tɔ ya recognize ji̱n nuɔ̱ɔ̱r ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Ba ŋum ŋä go̱r bi ŋä recognize. Ɛŋa mi wa ca̱a̱t ɛ go̱r kɛ jɛ. Ram wa ca̱a̱t ɛ go̱r kɛ jɛ bikɛ moc kɛ ca̱a̱t in tɔ̱ ŋa moc ca̱a̱t ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ni thil kɛ jɛ. Ɛŋa nuɔ̱ɔ̱r mi diɛl. So jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ wun nɛ ŋän tɛ̈r ni duun nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ mi tɛ̈r, thilɛ kum mi go̱o̱r bä juɔc kɛ ŋum bakɛ jɛ kɛɛl. Lakin ja̱ŋ puɔ̱nydɛ bɛ jɔl kɛ juɔc in ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ jɔl nyuuth mi jiääk. Cäŋ bɛ kɛ naŋ ni 200 years kɔn jɛn ja̱ŋ ta̱a̱ tëëkä cäŋ bɛ kɛ naŋ ni bɛ kui̱ŋ wi̱i̱ ŋuan ni bi ŋuan la bi ŋuan la bä ba ŋa̱c kɛn ja̱ŋ cɛ na kɔn ni. Bi ŋuan la bä ba ŋa̱c ja̱ŋ cɛ na kɔn ni. Ci nɛ jiɛn kä plan A, ca wä plan B. Ma ji̱ ram bi White Army bi jɔɔny. As soon mi wa thuɔk lar kä lar kɔn kä wa̱i̱ nä kä DC ti kua ja̱rɛ nyɛ White Army, kua luäk thilɛ, a ram mi thil mec kɛlɛ. Ba kɔ jɔlä kɛ lät na bä wi̱i̱ na ba la wi̱i̱ muɔ̱n kɔn ca näk ni kɔ. Ba ku jiɛn ba kɔ lar ku nyɔ naŋ kɔn. Ko ci nɛ kui̱c nä nath. Ci nɛ kui̱ nä nath. Kä ci nɛ kui̱ bi nɛ manä kiɛn nä ja̱a̱ŋ. Kä ci nɛ kui̱ bi nɛ dhor kiɛn waŋ ja̱a̱ŋ. Kä ci nɛ kui̱ bi ɣɔ̱kiɛn bi nɛ ɣɔ̱kiɛn ma ja̱a̱ŋ. So go̱nɛ inɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä jɛn jɔran kɛ mäth läm. Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ raan jɔlä kɛ mäth läm. So kɔn White Army ni di kɔn in tɛ̈r kɔ ko̱r piny wunɛ mi tɛ̈r ni yɛ kɛ tëk kɛl kɛ la̱t kɛl kɛ ruac kɛl. Ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ma dɛŋ lɔ ju ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. White Army ɛ duundu ciɛ duun ŋän dɛŋ bä kä ciɛ duun ŋa duun an kɔn diaal. Der yɛ lead ŋa, but at this time banɛ jɛ go̱r banɛ jɛ jakä wä ba rial kä gɔaa. Bɛ kul tek jum ti gɔw ti lɛlɛ. Kä ba organize. Ta̱a̱ ni ŋuan ŋa̱th ti ŋa̱th ba kɛ organize kɔn kɛ. Ba rial kä bɛ gɔaa. Ba kɔ col duun wä mɛ duun wä ba col ta̱a̱ tekä. Mark my word. Pal ni ca̱ŋ kɛ wäärä ca̱ŋ kä wä nɛnɛ. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛ cuɔl ɛn duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ti kɔn ɛ ta̱a̱ ni tekä. Ba ŋä nɛn ŋä dɛŋ ɛ ta̱a̱ ni tekä. Kä bä luk kɛ ta̱a̱ ni tekä. Bä kɛ wä thiec tɛ pa̱ny naŋ kɛ jɛ kɛ na̱n kɛn i̱ naŋ kɛ jɛ kɛ na̱n naŋ kɛ jɛ na̱n kɛ organization nä bikɛ riŋ rɛy nuɔr ba nuɔr ko̱o̱m mɔc rɔ organization nä ba White Army nä bɛ nyɔk ko̱o̱c yɛn wä rɔ kä White Army ti dial la̱r kɛ ŋä nɛɛn kɛ. Ba tiɛŋ kɛ ruac thi̱n. Ko bɛ tɛn ɛ dhiec ti bi duɔth ti nhɔk kɛ nuɔr. Bɛ tɛn kɛ ŋuɛndan dhiec ti bi duɔth ti nhɔk kɛ nuɔr kɛ ŋuɛndan wäl ti bi duɔth ti ba nuɔr nhɔk kɛn kɛ mändan wäl ti bi duɔth ti ba nuɔr nhɔk kɛ män kɛ ŋuɛnä nyiee da̱ŋ wäl ti ba nuɔr nhɔk kɛn kɛ ŋuɛnä dhɔlä da̱ŋ wäl ti ba kɛ dɔŋdan dhiec ti ba nuɔr nhɔk kɛn aŋä nuɔr. Ral wec par aŋä nuɔr cɛ bi lan i̱ wä ŋän aŋän organization bi lan i̱ wä ŋän nuɔr. Ŋän ruacɛ kɛ wä ŋän nuɔr. Ma ruacɛ thuk jalap ni mɛ ma ruacɛ thuk kawai ni mɛ. Ɛ kɛ thuk nuɔr mɛ cɛ thuk kawai ni kui̱ gan maar. Kä cɛ thuk jalap ni kui̱. Lakin wä ŋän aŋän nuɔr ma kar jɔ rial kɛ wä ŋän nuɔr ŋän puɔ̱ny ni ma kir kɔn gɔaa ram ma kir nhiam ni kɔ la di cɛ juɔr di la nhiam cɛ nhiam ni nak la di la nhiam du. Raan mi ki̱i̱r rɔ jɔl kɛ luäk ɛ lap ji̱n kä rɔ a thil ram dee luäk. Mi wä la bä di cam go̱o̱r luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ka kɔn ɛn wä canɛ duun a la lap thuɔ̱k. Thil ram dee kɔn luäk. White Army ba luäk. White Army bɛ lät. White Army bɛ jɔɔy. White Army bɛ buɔ̱m bia nɛn. Ba te pa̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn a purtha kä ɣöö ba jɔl ŋäc ɛn a wä nɛnɛ. Wur in cɔal ɛ Gat Macar yiɛn kɛ jɛ baŋ. Thil authority kä White Army. Gua̱ndi̱t ni Gat Macar, Doctor Riek Macar, yiɛn kɛ jɛ baŋ ɛ ja̱ŋ ni kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Biɛ liŋ ɛnɔ liŋ ɛ gɔaa. Gat Macar, yiɛn kɛ jɛ ni kɛ wä diet nuɔ̱ɔ̱rä. Di̱t ti kɔn in ca yiɛn, yiɛn kɛ wä kɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Wun ti kɔn in ca yiɛn, yiɛn kɛ kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuɛn ti kɔn ca yiɛn, yiɛn kɛ kɛ ŋuɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Cakɛ yiɛn kɛ wä kɛn ni kɛ ji̱ IO. Duŋ kɛ wä ji̱ IO, ɛn ko̱r in kuɛl ɛ pay tuɔɔk kɛ IO. Cakɛ dee yiɛn. Cakɛ dee yiɛn. Ko ko̱r IO dee ɛn ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mi go̱o̱r Gat Macar thi̱n. Thilɛ mi go̱o̱r IO thi̱n. Ɛ kam nuɔrä kɛn ja̱a̱ŋ thim go̱r a yɛ ba wä gakɛn cuɔr a but ɛ kam nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ jiɛl cuɔr jiɛl nɔ cuɔr jiɛl kam nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ kuɔ dual kɛ kɛ wä duk kä jup dual kɛ. Mëë jiɛn a dut cɛ ja̱a̱ŋ kiɛn guil tëë ca makä Mayɔm mëë yɛ kɛ guil ɛŋu kä jiɛn ka nuɔrä kɔn ca makä Mayɔm ja̱a̱ŋ ka kɛ guil kɛ nɔ ma kɛn kɛ nuɔrä. Thiat. Kokɛ thiat nuɔrä. Ku ya nuɔrä nhɔk kɛ nhɔk raan ji̱ jɛ. Nhɔk raan ji̱ jɛ mi camɛ. Lo̱k raan wä nuɔr wä dee cɔl nuɔr dual ikɛ jɛ. Ŋän cä dual kɛ baŋ cɔl nuɔr kɛ dual kɛ bä li̱w ŋä nuɔr. Cä dual kɛ bä li̱w ŋä nuɔr cä rɛk ɛn ta̱a̱ nan tëë kɛ ja̱a̱ŋ mi nhɔk kɛ jiäŋ kɛn ŋä nhɔk ŋä nuɔr. Cä bi kueŋ organization nhiam ka nuɔr kueŋ nhiam organization kual form ni nuɔr jɛn ku organization lɛ form jɛn ca form ni nuɔr ɛ organization. Nɛ SPLA puɔ̱ny ni mi nan tëë yɛ SPLA tekɛ Jubɛ cä form ni nuɔr ɛ jɛn SPLA. Ca kɔn form ni SPLA kä nuɔr kɔn ca ni jɛ Kuoth SPLA bɛ ca ran. Whether SPLA IG, whether SPLA IO bɛ ca ran. Ba nuɔr ca Kuoth. Kual guic muc ji̱ di̱t ɛmɛ nuɔr ca Kuoth. Kä jɛ nuɔr din kua SPLA bɛ ca. Kä jɛ nuɔr ni mi̱th SPLA. Derɛ bä wen ni ɛmɛ cɛ wɛŋ ɛ nuɔr ji̱n cu la bot ji̱ nuɔr la rɛ ji̱n SPLA bɛ ni la rɛ ji̱ ram ni mɛ la rɛ ji̱n opposition. Bä rɔ pɔlä rɛ ŋän opposition lɔrä. Kä ŋän nuɔr kä nak ŋä ma bä rɔ ŋän nuɔr. Bä rɔ ŋän nuɔr. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Bä jiɔni yɛn nɛ nuɔrä ca kɛ luɛŋ. Ɛmɛ Frank mi wa luɛŋ nɛ kɛ kɛm cɛ wä kɛ nuɔrä. Wa luɛŋ nɛ kɛ kɛm ba pi̱i̱ kiɛn ba kɛ luɛŋ kä Jubɛ cɛ wä kɛ nuɔrä. Ŋu ka kɛ luɛŋ pi̱i̱ Jubɛ diaal ɔ. Wa luɛŋ ni pi̱i̱ nuɔrä kɔn wa kɛm. Ti kual ma kɛ kɛm wa luɛŋ ni kɛ ŋu. Cɛ wä kɛ nuɔrä. Raan nä ji̱ kä nä ciek nä nyimuɔr kä nyɔrɔ but raan. Luɔmɛ cieku, luɔmɛ cieku lɛ, luɔmɛ nyimuɔr, luɔmɛ ŋukɛ ko̱r, ŋut i̱ randa. I'm not gonna take it. International court ŋutdɛ. International court la wɛɛkɛ kɛ wä ji̱n ci buɔ̱m. Mi ci bum court ca la cualkɛ. Jɛ la yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Court nɛ ti yanä ca la cualkɛ mi cia bum. Mi cualkɛ court kä Rwanda wä gar ti kɔn ti ca nɛ kiɛn nä kɛn cukɛ lɔ wi̱i̱ kɔn. Thuk duël ɛ ca nä kɛ thuk duël dara wä dee thuk yanä jɛn thuk duël cukɛ lɔ wi̱i̱ kɔn. So ba cäŋ kɛl. Wä te diɛl nuɔr cäŋ nɛ gat kɔn, cäŋ nɛ gat kɔn ti la raan nɛ ŋä raan ta̱a̱ rɔ da̱th ci raan wä kuäär dee pär in duun nuɔr. Dee wä pär wei. Ko̱ duŋ ca pär wei cäŋ ŋee da̱a̱n ci ŋɔa ciɛ dee gɔw dee ŋuan nuɔr dee kä rial kä dee kä rol dee kä jɔ yɛn rial lɔ kä ko̱ nɛ dɔ̱ŋ bä ri̱t cäŋ kɛ dɔ̱ŋ bä la kam nuɔr nɛ ja̱a̱ŋ ko̱ ca kɔn nɛ mi da̱a̱n kä Jubɛ 2013 yɛn wɛ tiakä stand by dee ŋuan nuɔr dee kä jak ko̱ tiakä stand by. Ban ŋuan nuɔr tekɛ terkiɛn thil ram cikɛ jiɔ tiakä stand by. Ruacɛ kɛ almost from 2014 la jiɔ nan nɛ ɛŋ ran White Army. Duunä mi nan ca ran ka̱ ɛmɛr gер. Duunä nan ca gɔr White Army mi a thin mi a gɔr White Army ka̱ ɛmɛr gер from 2014 mam ruac kɔn. Kua choose ɛn wä ŋän ɛŋ ran White Army kɛ wä ŋän ɛŋ nuɔr. Cä choose ni jɛ dak pɛ ni ɛŋ nuɔr. Dak pɛ ŋä nuɔr. Thilɛ choice. Thil ŋä choice kä bä rɔ choose ŋän ja̱ŋ kä bä rɔ choose ŋän kä why no. Ca ŋä dak pɛ ŋä nuɔr kä bä li̱w ŋä nuɔr. So thilɛ organization bi ŋä luäŋ kɛ intimidate, bi ŋä luäŋ kɛ jiök dɛŋ ŋä mɛ ci rɔ mär ŋä. Mɛ ci rɔ mär ŋä. Kä ci ji̱n raan, kä ji̱n raan bɛ jiök ca bä kä ji̱ dhatu. Thilɛ mi ba bä go̱r kä yɛ. Ci raan ŋä bi mɛrɛ dee taŋ mi ci bäkɛ nɛ ca i̱ bi liŋ ka̱c jɛ. Mi cikɛ bäkɛ ŋä cäŋ ɛ nɛ 10 people ma ŋä bi liŋ kɛ nhɔakɛ kä kɛ nuɔr lɔ jiɛn ɛ kɛl. Bakɔ duɔl lɛr kɔn 10 people kä lɔ ja kɛl bakɔ duɔl lɛr. Ba ram min two three hundred people ba ŋä bi liŋ kɛn kɛ ka̱c. 3000 ba ŋä liŋ kɛn kɛ ka̱c cakɛ go̱o̱r go̱o̱r ni da̱ŋ wäl ti ba ŋä liŋ kɛn kɛ thuɔ̱k ba duɔl lɛr. Bä ben kä yɛ kɛ history ni kä bä ben kä yɛ kɛ bɔw ni gueth mi a ben gat Israel mi tuɔk kɛ jɛ kɛn tuɔk ni da̱ŋ wäl kä rɔ̱diɛn wä gat Israel bɛ la dhɔr. Cɛ tuɔk gat Israel ja thaŋkiɛn tekɛ kɛ ni kɛ thaŋkiɛn tekɛ kɛ Europe, thaŋkiɛn tekɛ kɛɛl kɛ ŋa̱nä, thaŋkiɛn tekɛ ni da̱ŋ wäl kä rɔ̱diɛn kɛn wä tuɔk kɛn gat Israel bikɛ bɛ la dhɔr mɛn mɛ la dhɔr. Cakɛ na kɛn ma bi tinä. Cakɛ na kɛn ma mɛr, cakɛ na kɛn ana ma Germany ji̱ gat Israel kɔn na loth cakɛ luth lɔr loth kɛ mi gakɛ. Thi gua̱a̱ bi wä thin. Nakɛ ji̱ pak. Kä jɛn ba la kɔn White Army ci gakɛ dee yäŋ ji̱ nuɔɔr bi nɛy na i̱ pak. Mark my word. Mi yɛ gakɛ nɛy kɛ ci rɔ mar kui̱ jäŋä yäŋ ji̱ nuɔɔr bi nɛy na i̱ pak ci nɛy dee mɛr pal. Mark my word. Liɛŋkɛ ŋä kɛn White Army te pany kä ba ciɛr kɛ näŋ nɛ ji̱ pak. Palä wa go̱rä ka̱ŋ makɛnɛ wa ka̱ŋ makɛnɛ go̱r te pany buk ka̱ŋ rɔɔdu. Ɛn täädi mɛ ci bo go̱r na Kaŋ Makanɛ ba go̱r ji̱. Ji̱ ram mëë ji̱n go̱o̱ri Kaŋ Makanɛ cäŋ ɛ dan Kaŋ Makanɛ, Kaŋ Makanɛ Dɛŋ ba go̱o̱r. White Army ni ba go̱o̱r, ba go̱o̱r puɔ̱nydu ci bi go̱o̱r a Kaŋ. Mark my word. Ci nɛ bɛ raar kä trench ti nɛ thi̱n, ci nɛ bɛ raar ɛ traumatize ti nɛ thi̱n, ba go̱o̱r yɛ cia bi go̱o̱r kɔ. Te pän diaal a Kaŋ ruɔ̱n te pän yɛn ɛ kɔn cia te kɛɛl ɛ kum bi raar la gat cieŋ kä gat duŋ, gat duŋ kä te kɛɛl ɛ kum, gat duŋ kä wä kɔr, gat duŋ cä cuɔ̱ŋ rap White Army dee gɔaa te te pän. Bia liŋ cieŋ kä bi raar la bɛɛl kä ruaadɛ duŋ ci la raar White Army dee gɔaa. Thilɛ päl. Mark my word, thilɛ päl. Plan B thilɛ päl. Kuɔ banɛ kulɛ gɔw kɔn wär carɛ bi päl. Cäŋ ji̱n gatdä. Kä wa jiɛ ji̱ ram mi jiɛ. Cɛ dee mɛ päl kä, my friend. Cäŋ ji̱n nyam mi gɔaa, ji̱n nyan nuäärä mi kun ŋän nyan nuäärä kä te wuc kä te tharu kɛ ja̱ŋ nyam a bi na yɛrɛ kuɔ cɛ bi päl. Kä ji̱n ciek mi lɛ ri nyin ja̱a̱nä a ji̱n a ɣöö ci dap kɛ ja̱a̱ŋ ti wucu kɛ ja̱a̱ŋ nyamaar bi na i̱ päl. Cɛ dee mɛ päl. Cäŋ a ji̱n nyimaar ti wucu kɛɛl a ja̱a̱ŋ bi na cɛ dee mɛ päl. Bi lɛ ŋuan a pal ni nyɛ jäŋ mi na bi dieth gaat nuɔr bi lɛ ŋuan a pal ni nyɛ kɛ ji̱. Ji̱ ram mi ja̱a̱ŋ kɛ ci kɛ dieth gaat kɛ ci malumat kɛ nɔŋ ja̱a̱ŋ. Ɛn ram mi ci tekɛ mal ciötkun ka thi̱n, ci tekɛ ciöt na ka thi̱n. Ŋäc yɛn ɔ dɔ̱ŋ kin ŋäc lat ni baŋ ciöt na ka thi̱n. Ni ti kɔn tekɛ list, tekɛ list kä nɛy ka thi̱n. I will find you. Ba jiɛ cäŋ ka jiɛ ŋän ba jiɛ White Army ni. Thank you and God bless you.